Mira la bola del mundo. Pero, ¿qué tienen detrás? Si lo mejor es la garantía. ¿Qué tienen? Ah, debe ser como para jugar. Igual se puede jugar con él. Bueno, yo solo la otra. Ah, pues seguramente. Que me importa jugar. Pero mola más. Qué bueno. Ya como por detrás la casa más al lado este de la otra. Esto lo había estado yo mirando antes y mira cómo lo enganchan, tío. A ver, pues el efecto final es imaginación. Echarle imaginación. Un comedor de cabeza que tenga que toda la piedra. Ya, creo que yo, esto al final va a ser un puzzle de tres, ¿eh? El metro. Vamos, vamos. Mira, allí está el tren. Ahí hay un montón de... Ya, papá. Papá, vamos a ver. Mira, por el túnel, Javi, mira por el túnel. Ay, sí, sí. Papá, mira. Una chucutera. Mira el señor que está en ¡Ahí! Hay que revisar el centro de las bolas. Ese no es de goles, ese no es de acción. Mira por ahí que vamos a ver. ¿Qué va a pasar? Ahí está. ¡Ay! Ya ha pasado, ya ha pasado. Mira. Ya ha pasado y sale. ¡Hala! Mira otro. ¡Papá! Mira por el túnel que vamos a ver. Papá, ya le vi a la Aquí sí se ve el túnel por dentro, de verdad. Debajo de las casas hay un hueco. Sí, ahí no se ve. Que es lo mismo que ven los otros. Ya, está más oscuro para ellos. Es diferente. Las casas del fondo que están con luces también. Creo que voy a estar dando con luces. Bueno, a ver, está bonita, la policía. Menos mal que no está todo más o menos hecho. Lo bueno que luego no me lo sentido. Papá, después. Me gustaría. Esta también. Y aquí está viendo una pequeña parte. Ahora sí por el túnel.